datang kami ucapkan kepada rombongan dari Dara Baru yang trok jiôh dari Aceh Barat. Neumaju samping keunoe lom, mak, cuti bèk, keunoe moto kamoe gila. Ya, dipersilakan untuk rombongan Linto Baru. Assalamualaikum warahmatullah. Pujoe keu Allah mula phon haba. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, Nabi nyang meugah bang ulèe donya. Betul. Bak uroe nyoe Teungku meutuwah, kamoe dari Meulaboh Aceh Barat keunoe ka teuka. Ya. Jak intat dara barô nyang cukôp that ceudah. Ya. Uroe nyoe hai ayah keuneuk meusandeng dua. Betul. Cuman uroe nyoe kamoe hana geujak Pak Geuchik, hana geujak Teungku Imum hai, ya, Teungku meutuwah. Baik. Sebab nyoe hai ayah buet jak intat aneuk dara. Ya. Teuma na geujak ureueng inong sidroe dua droe cukôp that meukeunong wahé syedara. Ya. Na Kak Syarifah nyoe pat di sampéng ulôn tuan lagak that ngon kacamata. Oleh sebab nyan hai Teungku meutuwah nyoe 'oh troh keunoe nyoe lôn ka susah. Pakon jeuet neusanggah nyoe kamoe bak jalan raya. Ya. Pakon hana bi laju tamong keudeh u dalam, peue na masalah. Hai tuan bisan nyang cukôp meutuwah neupeugah beusigra. Soe payu? Waalaikumsalam warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Memang mik bunoe tetes cukôp that paih nyoe ka kureueng ceudah ubit su suara. Jadi, kon kamoe sanggah droeneuh hai Teungku Bisan nyang ka troh datang keudeh dari nanggroe luwa, dari kota Meulaboh keunoe nyang ka troh neujak, banmandum cukak ngon hati mulia. Memang nyang troh di Meulaboh kon seukeda dara barô nyang kamoe kalon cukôp that lagak. Yo. Memang ureueng cukak-cukak pih luar biasa. Leubeh-leubeh lom dipat na mak Itek kamoe, Kak Itek nyang cukôp ceudah. Oh, nyan teumpat lagèe peugah bunoe Umi Syarifah nyan kata-kata. Memang luar biasa siat kamoe sanggah karena adat di Gunong Dama kamoe hai meutuwah di sinoe memang lagèe antara di Paya Seunara. Di kamoe di sinoe nyoe adat han meukoh reubôh, meunyoe bak huköm hantom kamoe koh puriet. Meunyoe bak adat hantom kamoe kongkong, meunyoe bak huköm hantom pernah kamoe kih-kih. Maka jih kamoe meusanggah siat di luwa hai tuan bisan, na peue ka kamoe tanyong pertanyaan dua krak haba. Meutanyong dara barô nyan lagak that ruman na ék lalat hai tuan bisan di bak binéh suka. Ék lalat bak mieng kamoe kalon meungieng lagak hana ban. Roh bak meukalon badan ieng lagèe biola. Bak uroe nyoe kamoe tanyong nyang ata uroe nyan. Nyang gohlom, nyang gohlom jigapai ata lam rumoh teungoh. Memang soal keu doa manoe ngon doa ploh idang geupeugah lé Dek Furqan memang ka teungoh acara. Tetapi na doa-doa hal yang lain, doa ék kendaraan, doa ék pesawat terbang dan doa ék kapai lam laut raya. Karena di sinoe nyoe jak woe keunoe bak gampông Bang Furqan, kon taék kapai payah baca doa. Betul. Ya, bèk sampai musibah geutanyoe hai rakan, yo, nyan bèk sampai korban lam laut raya. Meunyoe ka jeuet bandum soal huköm agama keu dara barô nyan, betul, nyan ka jeuet u dalam pintoe nyang kamoe labang Cina meubuka. Gawat that adat di luwa di Subang. Tajak u Idi hai Teungku peutroh u keudè geurubak. Betul. Tajak u Peureulak peutroh keudeh u Langsa. Ya. Dara barô kamoe ba nyoe pat kan cukôp that lagak. That lagak. Cukôp meusigak sang-sang di artis nanggroe India. Ya. Ya. Karena payah pareksa lé nyang kamoe masalah rukon Islam. Kan? Kali uroe nyan bak kantô KUA. Kantô KUA gèt-gèt pertanyaan. Bandum masalah nyan habéh geupeuriksa. Ya, betul. Bandum geujaweueb cit-cit hai bisan. Ya. Nyoe phon dara barô nyang ceudah tampan cuco daripada ulama. Alhamdulillah. Apabila keuneuk ada nyang doa manoe, doa seumayang, doa bukai, dan berubah doa itu malam. Kamu doa malam. Bukan lé sayang dah kadang tiong. Ya. Tapi bak rambong sabe lam kubra. Ya. Rukun mapai nyoe bukan tak mujung. Hana mujung. Tak kena rincong liputi haba. Ya. Ada titik-titik, titik tiong nyang kan sambung ke agama. Ya. Dara barô nyoe wahai rakan lôn lagi jak beulambong wahai syedara. Alhamdulillah. Jadi kita doa yang tak kamu pun yang sabab adik pun di sabe kamu juara sa. Boleh. Ya orang penting itu pun berdoa. Baca bismillah tiga. Dara barô. Oh, ma, memang oh ta ureueng kon sekedar rupa ngon dia. Tang jeuet keu imum tarawih ngon keu murid ngon trok gunong. Oh, iya. Memang luar biasa. Betul, betul. Nyoe na beutôi teuk kamoe tanyong hai tuan bisan, betul, hana that panyang kamoe tanyong haba. Droeneuh troh di Meulaboh memang jiôh hana ban. Susah hana ban, kadang beuklam han gèt teungeut mata. Betul. Karena beurukon